ministériu balun ho nia instituisaun tutelada sofre ba redusaun orsamentu ratifikativu 2026 nian. Iha diskusaun ba orsamentu ratifikativu 2026, loron daruak iha faze espesialidade sesta-feira ne'e, Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Deputada Virginia Anabelo lee sai ministériu hirak ne'ebé hetan kortes orsamentu, inklui instituisaun tutelada sira. Iha mós instituisaun hirak ne'ebé hetan kortes ka redusaun ba orsamentu, kompostu husi Ministériu Koordenadór Asuntu Sosiál, Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministériu Prezidénsia Konsellu Ministru, inklui Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Sekretáriu Estadu Igualdade, no Sekretáriu Estadu Kooperativa. Portantu, redusaun orsamentu ne'e maioria mai husi kategoria bens e servisu. Iha orsamentu ratifikativu 2026, foti liuhusi ajustamentu entre liña ministériu sira, ne'ebé ho objetivu atu responde nesesidade urjente, hamenus impaktu krize ekonómika no estabiliza folin kombustivel. Primeiru, iha alterasaun ba iha Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór dos Asuntus Sosiais. Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais ninian. Ne'e iha alterasaun, entaun ninia orsamentu iha mudansa. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 482.106 dólares, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein, total 966.707. Obrigada, Prezidente. Ha'u kontinua halo leitura ba Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais ninian, ohin ha'u halo tiha ona, agora tuirmai ita ba iha Prezidénsia do Conselho de Ministro. Ne'e salários e vencimentos, 3.093.303. Valor total, ne'e pájina 16. Valor total, 7.413.516. Tuirmai, iha Secretaria de Estado para Igualdade e Inclusão. Iha salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 545.716, total 1.337.196. Tuirmai, ita ba iha Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómiku. Ne'e salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 1.980.942, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mós mantein, total 8.855.253. Ministru Koordenadór dos Asuntus Sosiais, salários e vencimentos mantein, bens e serviços, 356.634 dólares, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein, total 986.053. Tuirmai, Secretaria do Estado da Formação Profissional e Emprego, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes mantein, transferências públicas, 1.057.297, total 9.738.576. Iha Secretaria, tuirmai, Secretaria de Estado de Cooperativas, Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes 2 bilhões, 2.025.290 dólares, totál 3.585.676. Entretantu, iha proposta orsamentu retifikativu 2026 ne'e, ho montante millaun 271, no governu prevee medida hitu ne'ebé foka liu ba seguransa enerjétika, seguransa alimentár, no kontinjénsia hodi responde ba impaktu funu iha Médiu Oriente. Medida hitu ne'e inklui kompras kombustivel ba rezerva nasionál iha millaun 174.3, seguransa alimentár no subsídiu kombustivel, no alokasaun seluk ba rekrutamentu PNTL millaun 3, ba Prezidénsia CPLP millaun 2, ba RAEOA millaun 3.9, no reforsu rezerva kontinjénsia iha millaun 40.9. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.